Дорооболоруҥ оҕолор, биһиги бүгүҥҥү дьарыкпыт Дьөһөгөй оҕото сылгы туһунан буолуоҕа. Сылгы саха олоҕор суолтата олус улахан. Дьөһөгөй оҕото суох саха сатаммат, сылгы миинэр миҥэ, ас-таҥас буолар, сылгы этэ иһэ-үөһэ амтаннаах ас. Былыр биһиги өбүгэлэрбит бары сыспай сиэллээҕи сылгыны иитэллэрэ. Сылгы биһиэхэ туһата элбэх. Этин сиибит, биэ үүтүнэн ас, кымыс оҥороллор. Кымыс диэн саха норуотун былыыр-былыргыттан оҥостунар утаҕа буолар. Өбүгэлэрбит айылҕаҕа көҥүл сылдьар дьиикэй сылгыны тутан, сыһытан, миинэр миҥэ, көлүнэр көлө оҥостубуттар эбит. Саха сылгыта уһун кыһыны аһаҕас халлаан анныгар сылдьан, хаар анныттан хаһан аһыыр, Һылгы үөрүн атыыр һылгы быһылаан, көһүлээн илдьэ сылдьар. Биэ сылга биирдэ биир кулунчугу төрөтөр, кулунчук төрөөтүн кытта ийэтин батыспытынан барар. Сылгы көлө буолар. Былыр-былыргыттан сахалар сылгыны үлэ араас көрүҥэр тутталлара үһү. Өссө ат сүүрдүүтэ диэн баар, успуорт биир национальнай көрүҥэ. Билигин өрөспүүбүлүкэ улуустарыгар ат сүүрдэр анал ипподромнары туталлар. Успуорт бу көрүҥэ тэтимнээхтик сайдан иһэр. Ат өбүгэбит миинэр миҥэтэ, көлүнэр көлөтө. Ыҥыырдаах ат тэрилэ. Ыҥыыр, албара, үүн, кычым, чаппараах, дэпсэ, тэһиин, холун быа, көнтөс, иҥэһэ, бэрэмэдэй буолаллар. Саха сылгытын сиэлиттэн араас оҥоһуктары өрөн оҥороллор. Сылгы сиэлиттэн иистэр, бэргэһэ хаан эргитиитин түргэтэтэр, төбө ыарыытын аһардар уонна араас дьэрэкээн киэргэллэри оҥороллор. Сылгы баттаҕа сиэл диэн буолар, үлэлиэх иннинэ сууйаллар, үлэҕэ бэлэм оҥороллор. Дэйбиир диэн сылгы кутуругуттан оҥоһуллар, үөнтэн-көйүүртэн харыстанар, итиигэ сөрүүккэнэр оҥоһук буолар. Истибиккит иһин махтал, көрсүөххэ диэри.